Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Jun 2026, Buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja dinor 24 góntalla duniya bóror international bodda breaking news óilde, aiyédde 81 baror UN Assemblyr mazé General Assemblyr member dec 193án decór bút loiyaré Bangladecór ehón BNP hókumotor Foreign Minister Daktor Holilur Rahman 81 baror UN Assemblyr uggwá boinne, speaker boinne, foila cúrur mazé duniya bórot asé dé tamam Rohingya somajor torfóttu mubarekbad Daktor Holilur Rahmanore ar Bangladecór governmenore, Bangladecór tamam publicore arekbar 40 bosór baade UN General Assemblyr mazé uggwá boinne dé dui barot Bangladec boinne lotiyaré. Ar Daktor Holilur Rahman íba Bangladecór uggwá senior expert, zibá Bangladec boni baade ódede UN or mazé embassy accíl foila first. Yar baade gelde 2 bosór age Bangladecót Daktor Yunus hókumotor woktor mazé Foreign Minister accíl ar Rohingyalla bóliyaré mustokil uggwá ambassador accíl duniya bórolla. Yar baade gelde barot UN Assemblyr mazé Daktor Yunus óti ar Daktor Holilur Rahman óti aró zibá Rohingyalla mustokil committee banai dil, híba ódede UN Assemblyr mazé Rohingya nize nizor hotá hoibálla bóliyaré mehénnot goijjíl, kamiyab óil. Tarikor mazé Rohingya koume UN General Assemblyr mazé nizor hotá nize hoibálla bóliyaré mouka óil, hoiyeggwá Rohingya juwan báiyainde UN General Assemblyr mazé gelde baror mazé hotá hoilde asé, zin history mutabek. Yar baade Bangladecót 16-17 bosór baade BNP hókumot arekbar hókumotot aiccé, ar BNP hókumot aimottor Foreign Minister banaiyé Daktor Holilur Rahmanore, zibar hátor mazé Rohingyar mamela ehóno zimma hísafe asé. Ar Daktor Holilur Rahman Bangladecór uggwá ala dorojar muhtomor cóksiyot, professor ó Dhaka Universityr. Ar gelde 2 bosóror bútore Rohingya koum loiyó beci behterin tatallukat, hár ekzone íbar loi bála tatallukat gorí faijjé. Hás gorí Bangladecót asé dé Rohingyar samaji siyasi numainda ókkole ar duniya bórot asé dé siyasi politician, activist, leader ókkole ehóno beci behterin tatallukat, communication asé dé héndilla Rohingya koumor bútore behétor manúic ókkol asé dé asé. Ar ehón Daktor Holilur Rahman UN General Assemblyr president boinne duniya bóror ekkán zimma asé íbattú, yar baade Rohingyalla bóliyaré mustokil ekkán Bangladecór governmentor torfóttu zimma ada gorédde asé. Ar yiánor mazé 2026or UN Assembly óti muúntu 3 mac 4 mac asé. Thaim íbar mazé hás gorí duniya bórot asé dé tamam Rohingyar leader, talim yafta ar activist ókkol, hás gorí Rohingyar youth, nojuwan student ókkol beggúnottú rait din ekkattá gorí féla foribó mehénnotor uore. Kiyólla íba uggwá hás gorí Rohingya koumolla bóliyaré beci bodda mouka, opportunity. Zodi yiáno bekar zagói dé óile muúntu endilla mouka, opportunity fonnan mumkin foijjonto no. Hétolla Daktor Holilur Rahman íba UN General Assemblyr president bonon mani Bangladecólla zeddúr faida óibo, yáttu aró beci Rohingyalla bóliyaré faida gorí faribó dé, behétor gorí faribó dé, héndilla ekkán mouka, héndilla ekkán ummid. Ummid yíanoré muúntu rakíyaré ehón lóti cúru gorí mehénnot gorón yián fura Rohingya koumor ekkán bodda zimmadari. Zendilla Rohingya koumor bútore hók, hákikot ar behétororé mozak banai féle, zendilla 2 bosór age Daktor Bangladecór president boni baade muhajirin Rohingya kemor mazé zaiyaré aiyédde bosór Idor nuwas Arkanot tuáñra fori faribá, mehénnot goró, en hoi ekkán hamoré cúru goijjíl. Gelde bosór UN Assemblyr mazé Rohingya nizor hotá nize hoiyé, ar foila bar tarikor mazé Rohingya UN Assemblyr mazé hotá hoiyé, beci dhoilla mouka ókkol, ham ókkol óiye, mogor Rohingya koumor bútore íine forók noforé, mozak banaiyé. Fúañti fúañti Bangladecór opposition kessú dhai ókkole ar kessú Rohingya ókkole yíaiyó dode e mouka yíanoré Endilla hodún Ruáingga koumor bútore hoyek parsent manúic asé, manúic ín ódode mozak ot loi zaibogói, hás gorí social mediar zoriya, WhatsApp universityr zoriya. Hítarattú honó cis gom nolage, Ruáinggalla behétor óde yían, ar ekkán gom óde yíanor fisáli zetún borbad gorí nofaré etukkún kucíc gorát táke, hítarar ottú hodún gulam asé, ar tará íbini gulam. Endilla hoyek parsent manúic ínoré e mamela yíanor fisóttu foitto nodonnán Ruáingga koum beggúlunor zimmadari, zendilla fottí ekkán mamelar mazé fore hámaka fori zaibogói. Goto hoddin age Ruáinggar youth nojuwan student ókkolor fisóttu foijjé, híyar baade Ruáinggar behétorin organization ókkol ziín koumi samaji nomaindegi gorédde asé, ítarar fisóttu foijjé. Ehón yíanor fisóttu yó zorur foribó, kiyólla ítarar ottú ziín direction, director ókkol asé, hítara Ruáingga koumottú honó siyasot, politik ar duniyar lobi iín gorá noforé, iín najayes héng hoiyaré, ítararé fotowa ókkol diyaré, order hókum ókkol diyaré gorá dede. Ar ziíne goré híin íbini gulam boniyaré koumor bútore fitna, ektelaf iín goré de. Ar zetará gorá dedde asé hítararé yó Ruáingga koume siné, ar zetará gorédde asé ítararé yó siné. Eddin noóile eddin historyr mazé, kitabor mazé iínor nosol foijjonto loiyaré e Ruáingga koume siní faribó. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja 3 tarík Jun 2026, gelde 3 tarík Jun 2012 mazé, aijja din ibár mazé Arkanoré e zalem Mog Bormá miliyaré Ruáingga ókkolor uore kotole am, genocide gorí lak lak Ruáingga ókkoloré aijja din ibár din cóhid goijjé, zibá tarikor mazé 2012 3 tarík Jun din hísafe genocide goijjé de híyan mokoror goijjá. Aijja din ibá guzori zargói, mogor yar age aijja din ibá ailé fura duniyar mazé asé de Ruáingga ókkolor dilor bútore zohóm, ar hár ekzone din ibáre hala genocideor din hísafe falon goittó. Mogor foórai giyé goi, ho bosór óiye de? Sirif 13 bosór, 13 bosóror bútore foórai giyé goi. Ehóno nicána asé Tongur dhalar mazé, ehóno nicána asé. E 2012 3 tarík Junor mazé hás gorí Aikkab, Cokto, Mamfra elaka ókkolor mazé, IDP kemor mazé nizor wotonottú górottú niyoliyaré IDP kemot góllil goi de híin ehóno héçe asé, mori furiyaré kessú. Ar kessú zominot nicána foijjonto nái, háñddi foijjonto foóñsi giyé goi. Héndilla hálot ibá e 2012 mazé e zalem nazi Mog zati Mog bagiye goijjé. 2009 mazé Mog bagi boinnil, 2012 mazé Ruáingga ókkoloré Arkanot kotole am, genocide goijjé. 2010 mazé Ruáinggattú parliament MP boni baade Mongdu Busidongot mustokil Ruáinggar ekkán kamiyabi cúru óil. Yíanoré 2 bosór foijjonto bordac gorí nofaré e nazi zalem Mog bagi Mog zatiye. Fisóttu Bormar zalem military hókumot loi ze thaimor mazé takriban 80 parsent foijjonto Arkanor mazé hókumotot Mogor fuain ókkol, Mog ókkol accíl, beggúlunoré loiyaré eto boro Ruáinggare tariki genocide goijjé de din ibá mogor foórai giyé goi. Mazé aró kessú óiye, zendilla 2016-17 mazé ar 2024 mazé, ar zibá 2012 mazé aijja 3 tarík Junor mazé Ruáingga ókkoloré genocide kotole am cúru goijjíl, íba mukammal goijjé de 2024ot 12 bosór baade Mongdu Busidongot. Híba mukammal gorí ekkuare ehón Ruáinggar théngor tolottú Mongdu Busidong giyé goi. Ruáinggar tarikor mazé foóilabar Mongdu Busidong Ruáinggar hátottú hári giyé goi de. Ar Mog bagiye, Mog zatiye Arkanoré Mog dec banaibólla Ruáingga sára zibá bicí deri lóti dekí aiyér de cóppon hóab asé, ibáre 2012ot cúru goijjé, mukammal amolot 2024or mazé hótom goijjé. Ehóno hakikotor suk diyaré sailé Mog bagir hátor mazé, Mog zatir hátor mazé takriban Arkan 80 parsent foijjonto kontrol ói giyé goi, military council hókumot ói giyé goi, Ruáinggare yó lorai di félaiyé. Ehón monmani sabaci sirif zominor mazé mojud asé de e nazi Mog bagi Mog zati iín. Aró ítara ehón zibá international pre-plan gorér, edda hottú zomin kobza ói giyé goi, ar edda hottú ehón asé de dec duniyaiye support goríbolla, mani loibolla, lobby ar politik, siyasot, iínor mazé yó furafuri 99 parsent lami giyé goi. Mogor Ruáingga koum, Ruáingga zati ódode Borbadir mazé, fitnar mazé dhuippá, ezzone ar zonoré kotol gorér, ezzone ar zonoré bodnam gorér, ekzon ar zonor ducmon boniyaré hár zagat foóila Arkanot aiccíl, Arkanor manúic arekbar Bangladecót aiccé héçe óiye, yárbaade dec duniyair mazé Ruáingga koum foóñiccé goi. Ze ziyót giyé híyan mazé tin zon óiye dé óile, tin zonor dormiyanor mazé ódode hoijja, fosad, kúnakúni ar ektelaf, ducmoni iínor mazé dhuippá. Ruáingga koume 2016-17 mazé Arkanor azadilla koumi buniyadi hókolla boliyaré bodda ummid rakíyaré, acá loiyaré, 2016-17 mazé inkilabot híssa loiyé bodda ummid loi. Kurbani di baade híjrot goijjé, gelde 9 bosór 10 bosóror bútore ekkán ciz kamiyab óiye, yián kúnakúni, kotol am, borbadi, hásorot, ducmoni, ektelaf yián endilla óigiyoi goi dé, fottí zonolla fóros óiye fangoriyaré e somajor bútore mahól boni giyé goi, yián bodda kamiyabi. Hétolla duniyair mazé Islamot ar duniyabi elóm talim beggúlonor mazé asé dé, zar zeddúr niyot Allaye híbaré héddúror mazé foóñsa. Ehón onorar Ruáingga koumor niyot mutabek Allaye niyotor zagar mazé uggúa tonzimor cókol loiyaré fura Ruáingga koumoré hé zagar mazé Allaye foóñsai di félaiyé. Hodún kiyamotor nicána alamot dahá zaibou dé, éçe bútore bicí asé dé asé, mogor yiáno asé yá, ziyán Ruáingga koumor bútore ehón am ói giyé goi. Misá jútha hotá hoó dé ítararé somaje ijjot dé, zibáye hók hoó híbaré bodnam goré, yiáno kiyamotor nicánar bútottu, ziyán ehón Ruáingga koumor bútore fottí zonor fisóttu fa am ói giyé goi. Yiánoré aró fohóror sáñte goré, héndilla óibolla bóliyaré koumor somajor bútore hodún maincé gelde 9 bosór 10 bosór lotiyaré lagatar kucíc gorát aiccíl, ehón tarár kucíco kamiyab óiye. Hókkoré batel hoón, bateloré hók hoón, yián somajor bútore corca ói zoóngoi, ar somaje yó íinoré biccác goríbolla bóliyaré bodda ekkán ummid loiyaré dilor mazé tomanna muhábbot raikké dé híanoré uldha faida goríyaré somajor mazé aró adot kalcar boni giyé goi dé. Hók nizor suké dekí baade yó ar zone ziyán misá hoiyé híanoré loi yekin biccác goré, nizor suké dekédde híanoré yekin biccác nogoré. Motolob nizor uore foijjonto eddúr yekin nái dé zeddúr ar zonor uore asé. Ibni gulam boni zindigi guzara gora forer. Fúnoiya buzóiya bái boin beggúnoré assalamu alaikum.